Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning Jun lai shata 22 ya, Jahtum ta, shata si masai ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, Sinna Ginwang Ginjaw Up Hkang Ginra kata rai nga ai, Dawa Hka hte Tanai Hka mazup kaw shagit dung gumhpraw hta sha nga ai National Socialist Council of Nagaland, NSCN, Yung Aung Hpung ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 2 dap ba Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni Jun lai shata 18 ya jahpawt si mani ai ladat hte shagit hpe jasan jaseng hkang zing kau ai lam na chye lu ai. Ya na zawn manghkang byin pru wa ai lam gaw langai, tinang KIA up hkang ginra kata de shang wa ai mungchying mungshawa ni hte ja htu ja shap galaw lu galaw sha nga ai lauban launa ni hpe ladu lai gumhpraw hta sha ai lam n galaw ya na matu, lahkawng, tinang up hkang ginra de lai wa lai sa galaw nga ai mungchying mungshawa ni hpe sanat hte gap jahkrit adup kayat zingri ai lam ni n galaw ya na matu, masum, NSCN Yung Aung Hpung ni gan shingbyi nga ai shara hku nna, Myen Hpyen Gumshan Dap, Sakasa hpe jashawn bang ai lam, shalai bang ai lam ni sep kawp n galaw ya na matu, Sinna Ginwang Ginjaw lit nga ai salang ni kaw na lai wa sai 2023 ning, 2024 shaning ladaw hta sa du tsun sang lang, bawng ban ai rai tim, dai ni du hkra shagit dawm kau ai lam n nga ai sha, ladu lai gumhpraw hta sha ai lam, matut galaw nga ai majaw, ya na zawn shagit hpe jasan jaseng kau ai lam lit nga ai salang ni tsun ai. NSCN Yung Aung Hpung ni shagit dung gumhpraw hta sha ai marai shi jan hte laknak arung arai ni hpe mung gan hkang zing da ai lam ni nga ai hpe shi sawk Sinna shi shiga jaw da ai. Hpakan ginra kata, laknak kaba si hte nbungli shani shagu ngu na naw wa gap nga ai majaw, mare kata shanu nga ai mungshawa ni shimlum lam n nga hkrit tsang let sha shanu shingbyi nga ra ai re. Jun lai shata 21 ya shani, 4000 minit 25 PM aten daram hta, Myitkyina kawn rawt lung wa ai jet nbungli langai hte, Nma Yang mare grup yin bawm wa jahkrat da ai lam nga ai re. Jun lai shata 22 ya shana, 3000 minit 30 PM aten daram hta mung, Seng Tawng mare Kyu Hpyi Bum kaw Myen Hpyen Gumshan Dap kawn, drone bawm wa jahkrat bun ai lam nga ai hte, Seng Tawng mare grup yin hta mung, bawm kabaw manghkang jahkring hkring bai byin wa ai nga nna, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshan Dap kawn gaw, laknak kaba gap shadam ai sha n-ga, mungshawa ni shanu nga ai mare hkan du hkra, drone bawm jahkrat bun ai lam, nbungli hte wa gap gasat ai lam ni shani shagu byin nga ai majaw, lai wa sai Jun shata laman kaw nna rai yang, Hpakan ginra masha ni asak shimlum lam n nga, yak hkak jam jau hkrum nna, hprawng koi yen hkawm ra ai sha n-ga, asak si sum ai lam, hkala hkrum ai lam, dum nta hten za nna, sum machyi ai lam ni law law hkrum nga ai lam, shi sawk Urup Rang tang madun da ai. Sanpraw Ginwang Ginjaw Mai Ja Yang Lahta Tsang jawng a 2025-2026 ning hpaji ladaw jawng ma kanu kawa sara saranu maya man hkrum hpawng hpe Jun lai shata 22 ya shani Mai Ja Yang gawk nu kaw galaw la lu sai lam nga ai re. Hpawng lamang hta Mai Ja Yang muklung hpaji du sara num kaba Lamau Awng Din kawn, dai ni na hpaji madang hta langai, ma ni yawng a matu hpaji rai ra ai, lahkawng, ningja hpring ai hpaji, masum, rap ra ai tara hte awng dawm lu hpaji rai ra ai, mali, amyu htunghking n lata ai, htap htuk manu ai hpaji, ndai mali hpe mahta nna, jawng ma ni a hpaji lam hta, jawng ma kanu kawa hte jawng magam gun ni yawng arang bang let, jawm shakut sa wa ga nga nna hpaji jaw shatsam mungga shaga ai. Matut nna 2024 ning, 2025 hpaji ladaw hta ning tawn ai jawng ma ni hpe shagrau sha-a ai lam galaw ai hte, magam gun ladaw 20 ning a lahta, sara saranum ni hpe mung shagrau sha-a ai lamang ni mung galaw ai re. Lamang hpe jawng ma kanu kawa ni, jawng ma ni, jawng magam gun ni hte magam dap makan dap hkan na saw shaga da ai magam gun ni sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, shi sawk Maru Elsa tang madun da ai. Myitkyina ginra Myu mare kata mawtaw lam ntsa hkan kani lusha ai masha ni, lani hte lani wang lu wang lang nanghpam si mawan jai lang ai lam grau grau law wa ai nga nna, ginra masha ni shana wa ai. Myitkyina mare kata Myen Hpyen Gumshan Dap kawn kani nanghpam pat san ai lam n galaw ai sha n-ga, lusha masha ni hpe tang du hkra rim ahkyak la ai lam n nga ai majaw, kani lusha ai masha ni wang lu wang lang hte lusha nga ma ai re lam chye lu ai. Myen Hpyen Gumshan Dap gaw lai wa sai 2021 shaning kaw nna, mungdan daru makam ahkang aya zing madu la kau ai hpang, Jinghpaw mung ginra kata law malawng kaw ya na zawn, kani lusha masha ni hte dut paga galaw ai ni grau law wa ai re. Ndai zawn, kani lusha ai masha hte dut paga galaw ai ni wang lu wang lang lang galaw nga ai majaw, mare kata hkan lagu lagut manghkang hte arung arai kashun kashe manghkang ni mung dingyang ngu na byin nga ai hta, July shata 20 ya shani hta mung, Bala Minting Mahkrai makau kaw wa ngan langai hpe la marai masum kawn arung arai kashun nhtawm, nhki hte galun kau da ai manghkang ni mung nga ai re. Dai majaw, myu mare kata hkawm sa hkawm wa lam ni hta mung hkrit tsang ra ai hte lagu lagut arung arai kashun ai ni hte kani lusha masha ni hpe seng ang ai wuhpung ni kaw na tang du hkra ahkyak la ya na hpe ginra masha ni ra sharawng nga ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Indawgyi ginra Namon mare hkan SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni kaw ndai laman hpyen rim lahkawn ai lam hpe grau nna n-gun dat galaw wa ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw Indawgyi ginra mayan kaw lai wa sai April shata daram kaw nna ginra masha ni hkawm sa hkawm wa galaw ai hkrunlam ntsa hkan shagyit jahkrat nna, hkrunlam hkawm mung shawa ni hpe hkap jahkring nna hpyen lahkawn woi mat ai lam dingyang galaw nga ai re. Ya ten, Namon mare kata kaw SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni up rawng nga ai re hte, hpyen rim lahkawn ai hta ramma ni hte wa ngan ni hpe law malawng rim lahkawn ai majaw, dai ginra mayan na mung mare masha ni grai nga yak nga ai lam na chye lu ai. Ya na zawn, SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw mare kata hkrunlam ntsa hkan shara jahkrat nga ai aten na wa sai sha n-ga, hpyen n-gun jat ai lam ni mung galaw nga ai majaw, Indawgyi ginra masha ni galaw lu galaw sha, hkawm sa hkawm wa lam ni hta mung shim lum lam n nga hprawng koi yen hkawm ra ai lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.